Jagur, jam 7 pagi lewat 17 menit nyampe di pertigaan. Untuk yang mau jurusan Jakarta, kalau mau dari bus Sahabat Jagur nyampe di pertigaan Jangga jam 7 pagi lewat 18 menit, berarti harus standby di pertigaan Jangga jam 7 pagi. Jangan sampai terlewatkan seperti kemarin-kemarin ada orang yang tujuannya bis ini telat 5 menit, ya udah jauh 5 menit.